En fyrst og fremst þá hérna mætt hljómsveitin Kimono sem hefur verið að fá stórkostlega dóma. Það varla getum við sagt þetta fyrir nýju plötunni sína Arctic Death Ship. Og hérna við hliðinum við stendur Alex. Það var nú gott pönk í þessu. Hann var að byrja því að brjóta gítarinn, ekki alltaf sem þegar lagið búið. Já. En samt, það getur bara... Þetta getur gert. Þetta var skemmtilegt. Ég skal halda gítarinn við þetta þegar þú ert að fara að spila. Frábært. Já. En Alex McNeil, Kanadamaður eins og kom til Íslands, með kæristinu sinni og, og stofnaði svo hljómsveit með þremur Íslendingum. Er það ekki? Já. Það er satt. Og svo syngur þau og spilar á gítar sem vonaði sig í lagi með hann. Mm-hmm. Það er alveg virkar alveg, ekki? Já, já. Það er kannski úr... Alex, takk fyrir vonuna mínu að þú ert að syngja. Já, einmitt, takk. Já, einmitt. En þeir eru eiginlega hingað konu vegna sem þið voru að gefa út þennan geisladisk hérna, Arctic Death Ship. Já. Kannski ekkert sérstaklega upplugandi titill. Nei, það er satt. Það er svolítið dápulegt. Já. En, já. Einhver sérstök ástæð fyrir því? Já, það er wood engraving, hvað er það á íslensku? Gerist Já. Sem var gerðist í Chicago frá House of Westman og við... Ég sá þess að trérist og ákvað þetta verið gott nafn á hana disk. Já. En hann hefur fengið alveg stórfenglega dóma, eins og ég sagði á hann, sem ég tókst nættur ekki að koma fullkomna út í mér eins samt, stórkostlega dóma. Það er ekki oft sem maður sér plötu eins og þessa, fá í blaði allra landsmanna Morgunblaðinu fullt hús. Já, við þurfum mjög... ánægir með það. Og hvað ætlið þið að gera með þetta? Ætlið þið að túra Íslandi eða hvað framundan í okkur? Við erum að fara út til Berlín í september núna og við ætlum að bara búa þar og gera nýtt tónlist þar. Ok, ég skil. Þið sem sagt, þið fáið frábæra dóma á Íslandi, þakki fyrir það með því að fara. Já, við komum aftur heim. Akkurat. En af þessari plötu sem að þið voru að gefa út, ætlið þið að taka lag núna? Já. Sem heitir Aftermath. Aftermath, já. Þeir sem að bara gefa ykkur tóninn, ef ég gæti það, þá var ég alveg til ég að gera það, en ég held að þið séu betri að ég. Er lagið með gítarinn? Já, ég held það. Ég þarf bara að checka á túnurinn. Já, svo er alveg fullkomlega frást að pönkast aðeins á honum á eftir þegar þetta er búið. Já, takk. Jæja, strákar. Hours with those words she didn't like. Her pretty
freedom is an outrage and it voices discontent. She screams and takes a fit, needs money for the rent. That pain is never equal to the money when it's spent. I go for a laugh with dancing tables I arranged. She's lost her contact now, she thinks her family is deranged. She takes the food before the wedding, it happens every day. Talking with is not too easy when she's aware that everyone around her sees the truth and doesn't care. And if she smiles up, it won't be right for me to stay. Own world with its paper skies. We turn on to watch the sun burn holes into our eyes. I let the scar on so we learn to stand out of the way. I'm swimming back to shore because the dirigible sank. Roland gave me courage when he said I was a tank. I know you won't believe me if it matters to me.